Rohingyar gór adde mosjid ókkolore ekku fáñti miliyóre báñgi felar Miyutongot. Arkan Army Mog bagi Rohingyar zaga ókkolor mazé noiya Mog ókkolore settle gorer. Arkan Army Mog bagi Rohingyare gereftar goijjé ítarare wafes Mondu mazé foóñsai der. Cópiyor mazé drone hámalar zoriya duwá am manúic gáli óiye. Koksbazar kemfor mazé bicí ocúk ola boiyar. Onorar aró uggúa noiya hóboror mazé estokbal gorá zar Arkan News Agency ttu. Assalamu alaikum warahmatullah. Sogor gobar zoriya zana giyé dé, Arkan Army Mog bagi zibá nikiyóre asé ítara ar bácinda Mog guruf ókkol ziín nikiyóre asé, yáni Mog koum ókkol, ítara duní dháiye mili baade Rohingyar górbari ókkol ar mosjid ókkol ziín nikiyóre asé, inóre báñgi ítara loizar gói dé yían dahá giyé Mondor uttor sáidor mazé. Yá baade noiya manúic ókkol ziín nikiyóre Rohingyar zagar uore buwá gorádde asé, ítarare e saman ókkol inóre estemal gorér. Aró hálotottú zana giyé dé mutalek 2017 mazé beinsani zulumor zoriya manúic ókkol dhoror hár loiré oinno oinno zagar mazé giyói dé, ítarar dón sombotti ókkol ziín nikiyóre accíl dé accíl, inóre yó báñgi ítara loizar gói. Endilla hálot ókkol din bodin barónor zoriya e sombotti ókkol inór malik ókkol ziín zattará nikiyóre asé ítara wafes górot zaibar acá yíanor mazé dhoilla dhoilla súal ókkol uçí aiyér dé yían dahá zar. Bacindar hálot ókkolottu zana giyé dé, Mog bagi AA ar ULA ye bicí furana ziín nikiyóre tarikor Rohingyar zaga sombotti ókkol ziín asé dé asé, inóre beinsani zulum barónor zoriya Rohingya ókkole rakíyore zará giyói, e endilla zaga zobin ókkol inor mazé noiya noiya zaga ókkolottu Mog ókkolore aní baade noiya goríyore ítarare gór bari ogaira jiníc ókkolore baní dedde yían dahá zar. Aró bácinda ókkole hoiyé dé hé mutalek, ziín nikiyóre furan furan Rohingyar fara gór ókkol accíl dé asé, e zaga ókkol inor mazé bodda bodda micín gari ókkol lagai di baade farare kuri félai baade farar cókol norakíyore ál zobinor dhilla gorí banai félaiyé. Ziyánor zoriya repatriationor ziyán hálot asé dé asé, yáni Rohingyare hók loi wafes górot ma foóñson, e mamela yíanor mazé dhoilla dhoilla súal ókkol uçí aiyér dé yían dahá zar. Baccán Rohingyar femili ókkol toitta sára lói bála bóli Bangladecor mazé zará nikiyóre accíl ítara wafes Mondor mazé, yáni ítarar zagar mazé zará nikiyóre giyói dé asé Bangladecottún, e ítarare aijja 3 mac lóti óiye ítarare gereftar gorí rakí diyé dé Arkan Army Mog bagir zoriya. E hálot yíanore yar age gereftaror cíkar óilde endilla manúic ókkole zanaiyé. Intarviu ókkolottu zana giyé dé mutalek, maiyafuain adde morotfuain ókkolore alada alada zagar mazé yáni síra síra gorí rakí baade kessú maiyafuain ar beçiyain ókkolore rep ókkol gorí, yáni zena ókkol gorí gorí baade, ar bodda bodda emon loire thiañ ókkol dabi gorí, yáni thiañ magi gunári loi baade, lasottu gorí éçe bútottún kessú gereftaror cíkar óiye dé ítarare wafes Bangladecor mazé foóñsai diyé. E mamela yíanor mazé oficiyali ehón foijjonto honó ekkán hotá tulí aiccé dé yían dahá no za. Februarir 20 tarikká duwá am manúic ókkol hábarottún Myanmar militariye dhun loiyóre hámela goijjé dé yíanor zoriya bicí doromoró zohóm háiye, yáni gáli óiye Wamiyo fara Cópiyor mazé. Aró bácinda ókkolor hálotottú zana giyé dé mutalek, mara giyé ar gáli óiye dé ítarar gaar mazé guli ar gulir zoriya zohóm háiye dé yíanor sóg ókkol lot fa giyé. Ar endilla hámela fottín mumikká solai zadde yíanor zoriya bácinda manúic ókkol becá becí dhorore boddac gorér. Koksbazar Rohingya rifuji kemfor mazé toitta sára loire ziín Rohingya ókkol tákedde asé, e kemfo inor mazé becá becí ocúikka boiyar, yáni boiyaror hálot bicí hoñsora. Zeilla nikiyóre bácinda ókkole zaga sóñçonor zoriya hoñsora ókkol dháka dháki félai, dúa ókkol uçé, ar dargúa ókkol estemal gorónor zoriya kemfor mazé bicí ocúikka, yáni boiyaror hálot bicí hoñsora óiyoré din bodin uçédde yían riportor zoriya zana giyé. Aró diyan dóiya ókkol hoiyé dé mutalek, burá manúic ar gurafuain ókkol hás goríyoré bicí bicí normir hálotor mazé foóñsi zargói. Kintu ar dhákottún insani modot gorédde din dhái ókkol asé dé asé, ítara hálot yíanoré solv goríbolla bóli, yáni hól goríbolla bóliyoré rastaré yó tuadde yían dahá zar. Aziyar hóbor ede dur Arkan News Agency ttu onorare arek monto cúkuriya adai gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah.